Ang hapon. Ada po ang lalaking hindi inuumaga. Welcome po sa programa. Ngunyan pong Aldaw din Martes. Happy Fiesta po, Albay District. Ngunyan pong September 3. Sendo ngunyan ang pwedeng panguntuhan. Adi, nalibre lamang dyan po sa Albay District. Happy Fiesta po sa mga kababayan niya to dyan sa Albay. Mga tugang, si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanununggan. Mga kasimbagan ng katuyuhan ang sarong issue malinawan, asin ang sarong problema masolusyonan. Iyan po ang hapot sa DCGB. Ngunyan pong September 3, birthday po ni ano yan? LCHO Nurse Sheila Ellison Estipona. Yan. Ma'am Sheila, happy birthday po sa inyo. Ang first love ni Dr. Manny Estipona. Yan. Happy birthday po. Diyan sa Legazpi City Health Office, Nurse Supervisor Sheila Ellison Estipona. Salamat tabi sa merindalan. Halik, sabi ni Dr. Manny, kay kabagaan, department head dyan sa City Vet. Ganda lang tabi magpadala ng merindalan, ha? Alangan man sa may birthday pang istorbohon ta. Ikada lang po magpadala ki merindalan sa DCGB, ha? Okay? Salamat po. Salamat po. Mga tugang, may issue na discovery na naman si Jimmy. Igwa palan ki pigaapod mga tugang na mosquito hatchery. Talbatan, ano? May mosquito hatchery na nadiscovery mga tugang si Jimmy dyan po sa tercer distrito kang Albay. Gusto sabihin, bayungan mga tugang ki namok. Bunayan po kinamok. Ano ba yan? Alamon ta daw mga tugang ng istorya kan baretang ini. Hindi po sa tuyang programa ang anhapon. Kasabay po si Chief Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim, come in. Puraber ko ibarita ini, hampang mo ang satellite mo duman sa 3rd District. Oh, bibirik na ni Chief Premier. Actually, suminakat si Chief Premier sa kwan. Suminakat siya sa rooftop. Daning ma-view mo maray. Binirik so, ano yan? Binirik niya Antena. so, antena. Ha? Para mahiling ko. Okay? Sige. Nina. Go. Nag-lislar kan mga nagtalikod na aldaw si Congressman Fernando D. Cabredo kan 3rd District. Nakakonsigir nin 30 milyones pesos na ang katuyuhan magtugdok o itugdok ang pantaw marine multi-species hatchery. Haloy ng proyekto ini ang frontliner sa implementasyon ibifar malakan inot na pagbisita kana congressman na discover so sarong agihan dahil pangani nag-ooperate tapos so sarong bayungan insira nagtutumba na pipi tapos tinurokod ini ki butong dangan so agihan nag-collapse. Ngunyan na ibarita niya to ini naapudan mo baga na interview digdi sa programa mo si BIPAR Director Ariel Pio Quinto. Yes. Nag-asigurar na papaaksyonan sa kontraktor na ligado taga Manila. Sa madaling sabi, presumably inaksyonan ayos na ang problema. Yes. Nag-agi ang mga aldaw, nagpipinsar ang kongresista kan 3rd District, ayos na. May bayong na dumana mga marine hatchery. Kasod tabi BP. Nagpasyar si Congressman Fernando D. Cabredo kay si Vice Mayor MacGregor Saison. Garing Jimmy Uraga naman ako An intensyon tabi BP. Mahiling kon gurano nakadarakula sa mga sira. Okay.
kan pagbukasi duman, wala man bantay, kasabay mi si Kagawa Dinis Horta, Chairman Committee on Health, sa Sanggunian Barangay. Nagahanap nin bantay, tamaawuto na, gari mahalaso na, sa preskong lugar, wala maning bantay na. Wala nakibantay, 2 bulan na palan. Pag abot dumanin, nagduro-diretso kami, hiniling so mga struktura tabi BP duman. Pag hilingakan so nag-collapse, ayos, tildong na. Ayos na ito. Okay na. So saro na naman na agihan duman sa inutan, pasiring na naman sa saro naman na water reservoir. So bubugtakan kan mga darakulang sira na duman pigtitimplan temperatura. Kiribad na naman. So agihan. Ano ang analysis? An analysis dae nin taybim. Okay. Mangaman-ngaman, naglakaw-lakaw. So saro na istakan kitubig tangke BP. Biyo ng pigsasarag na Vice Mayor and Congressman Didi Cabredo tamatutumba na. Urahig na BP. Sa dai masabutan na rason kunata taday pangani nag-ooperate. Nag-uurahig na tutukudo na naman ito kibutong. O nina gulping mga kuro-kwadra bagayan, mga sabiyon tayo itong mga 50 gayod na kuro-kwadra. Ang kwadra, garipis pan, na duman sa mga saradit na sira, papadara kulaon, purabir i-dispose. Do nga wana kanduang opisyal, BP. Dakulo na ngayon ining mga iris. Dakulo na ngayon ining mga kuhan, mga sira na pwedeng ipang-distribute sa mga may sadiring pispan. Sabi kan sarong konsyal, anong iris nga ya, boss? Kiti-kiti nga yan. Nakikig si Congressman. Bako palan nga ni Marin Hatsiri. Maribais nga ako ka ni Duman. Maamindar ako ka ni Mosquito Hatsiri. Aminda. Nagiinit ang pamati ko Nahiling mo yan mga litrato? Nagiinit ang pamati ko, Jim. Nagiinit ang pamati ko. Mosquito Hatsiri. Okay. Now, aron kay ni kaso, tama ba sa pagkasabot ko, pinag-inagura na ang Jimmy, day pa? Dahil naman nga ni naisihan, maawuto na BP, dahil man pinag-inaguraran, kura man dahil man isi kung turned over na ini. Bako yan na hatchering iyan, legislated project yan, di ba? Correct, 30 million initial. 30 million initial. Gusto sabihin, nabugtakan dyan sa Pantaw, adi? Sa Pantaw? Pantaw area, Libon. No? Nabugtak yan dyan to through the effort of Congressman Didi Cabredo sa pagikan sa iyang legislasyon. Magayon ang intensyon. Every year, dapat may kasabay sa GAA na pundo iyan para magtuloy-tuloy ang operasyon kayan. Amo. Kumbaga 2 bulan ang natitingga, anong analysis kanyan dyan ni Kong Didita? Ang nailing ko, Jimmy, di sa lang satellite monitor, igwa ki mga ganabaga fish pan bagang saradit na konkreto. Yan nga ni ang Mosquito Hatsiri. Igwa pa ki mahiwas na tubig na gari danaw-danaw na napapalibutan kidaga. Tama? Anong expectation ni Kong Didi? Ora na, nabilog na sa pagtubod na Mosquito Hatsiri na yan. Di maduma na naman sa Kongreso. I-repeal ito, i-amendar ito. Gigibo. Anong, kung tulong bulan ng napundo ini, pera? 2 bulan? 2 bulan ng napundo. Ano ang mangyari dyan, Bata, ay gwa na tabi, Jimmy Kiatop. Ora. Pwede. Tayan kaya baga,
Di man ang pwedeng bugtakan dyan kisira. Ta dapat may atop yan. Ta magadan ang sira dyan. Dae, may sarong lugar na may atop, may sarong lugar na dae. Pero igwa ki area na dahil man ki atop po. Igwa sa frame para sa atop. So, dae man yan na atopan. Ta kumbaga, so immune na sa pwede na i-dispose. Dapat, daing atop. okay. Nganing ma-immune ang sira. Iyo, niyang hapo. Tapos na ini. Iyan ang dakula na hapot sa BIFAR. Salbatan ang I-play ko pangyari sa i-play ko so Maabaga. intervista niya to sa Chairman Committee on Health Sige daw. sa Sangguniang Barangay Dennis Horta, Kagawad. Oo. Si Kagawad, ano pa pangalan mo, Kagawad? Dennis Horta. Dennis Horta. Kagawad, ining marine hatchery na ini, haloy na din natapos? Haloy na po. Mga pirang bulan na? Sa isang taon na po siguro yun eh. Ano na development? Ano ang report kayo sa barangay? Wala man po kami sa Muya nakakaabot na report kung ano yun eh. Oo. Kaninot, Ilingarog kainin na. kaninot, may na-discover si Congressman Didi Cabredo na so nag-collapse. Ano, nairay na ito. Napakaray na po. Ngunyan. Pero, utong sa Rogarit, ako mantulit, kumantildong. Tiko na naman baga. O, ni gustong sabiyon, anong gustong sabiyon kan? Wala ning taibi mo, ano, wala nin maray na pundasyon? Baka po. Baka warang tultol na pundasyon. Yan ito na nagataralbong ini, natural ini sa daga na digde. Lapok-pok kaya ining dagang ini. Ngunyan, ay ning mga arugan, igway ding tubig, dae. Dahil man po. So, ang purpose ka ni, so pagabugtakan kan mga similya. Opo. Ang problema taro man ki similya, ang hatchery, imbis na fish hatchery, marine hatchery, ngari, ano, Ang iyong baga digdi, mga kiti-kiti. Para kung magkalingkid lugod kita digdi. mosquito hatchery naman. Gari mosquito at siri na ining nangyari di. So, ano pa nga po na yung kay Congressman Didi Cabredo dangan sa BIFAR? Ang pangapunan ko po bilang sarong barangay official po digdi sa Pantaw na sana po mariparo po ini kan mga nasa taas kontraktor na nagapunan po ako kay Congressman Didi Cabredo na kung pwede po mariparo po ini para mapakaray po ini tama kapag gikanan pa kan dinggi. Didi sa. Ada kulo na pong mga kiti-kiti digdi sa Maringay mga wala man kaso digding gisendo. wala pa man po. Aktual sa ngunyan wala pa man po. Pero baka dito na po pagalaton. Asikaso na po ngunyan, reparo na po iding ngunyan. Thank you so much sabi ka. Yan sir, yan. Jim, Dave, iyan, ito turn over iyan dapat kan kontraktor sa BIFAR, bako man sa barangay, ano? Sa BIFAR. Ano ang papel niyang kang barangay? Di man nga ninda isa Di pa lamang da nag-operar mo pong kan tapos ang kontraktor. Daya man nag-operate. Tamala mawuton. Okay. Ni so gwardiya, so bantay dati. Anong ka? Alex po. Alex, pirang bulan ka na nagbantay digdi? Po na, matulong bulan na ako ng bago magpaka-paninda. Si sa'yo nag-hire sa'yo mo? Mismo si kontraktor. Ano, araman nga ran? Unang-una kasi, ganun sa kuya si Purman, naraman kay kontraktor. Ikaw sa'yo nitong kontraktor? Manila. Tiga Manila? Okay, so, ganyan din ka na nagbantay digdi? Kata? Sabi, intriga na raw ito sa ano eh. Ano na? Intriga na sa Bipar eh. Hindi ka na, nasuldan ka? Nasundan man ako. Nasuldan ka na? Hindi, ngunyan, pirang bulan na yung bantay? Mga 2 ng bulan. Oo. So, wala man pipadala nga nagbantay digdi? Wala. So, paano yun kung nagawang nagkakarandado yan? Dahil narali na yung kandado. Pero nagkasarado yan? Sarado na yan. Ikaw mga magkawara dyan mga bagay? Ikaw man. Ano na? Ayaw mawara. Ayaw ko na magkawara dito. Ano masabi kan BIFAR? Ano Jim, may masabi ni Kong? nagbabantay duman? Wara nga ne, mawuto na. Deki Sabi ko bantay? yan. Ha? Deki nagbabantay duman? Wara, yun sa dating bantay, yun pinali na da siya. Baya na ngayon pagabantay eh. Dano? Paguna ko, kay ba si Kong Didi, kaso hapon sa Pantaw? Kaya ba nga ne, pero medyo
Dahil na sana nagaparasingag si Kong Didi. Dito sabi ba gani, ni kagawa niya po niya si Kong Didi, piparam niya ito kay Kong Didi. Reported na kay Kong Didi itong sitwasyon na ito? Reported na to. Yan nga nailing mong pigtutukod na ni Kong Didi so nagruruyong na building. Oo, okay. Basta ang sabi na po, nadungo ko kay Kong Didi, i-call up niya an attention giraray kan before. Pagkatapos pag nagkadinggi-digde, nag-dispose na kandingge, may nagkabiriktima, papanimbago niyan before. Taon ni baga, pig apudan ko si Kong Didi, nagring lang an sa iyang kuan. Apudan mo na Sa sana. iyang gamit, nagring boda. Pig-chat ko naman si Director Ariel Pioquinto. Oo. Kana Ano na yan? before, no, para masabutan ta kung ano ang sitwasyon ka antabi James. Mosquito hatsiri ini, Pangyari sa Mauraro. 30 million worth. Bata 30 million yan. Oh, kuha na. Iklaro ta kay Director Ariel kung ano ini, kung anon magi ang status ka yan, turnover na ba yan o ano? Takon turnover na yan sa BIFAR, anong kapaladan kaan? Tabata igar-iga man ki-building na para sa opisina no, James. Kompleto na nga Alam mo may na, opisina sa Rado garing. May kuryente na yan. May supply na ang kikuryente. Dahil ko man na kuha na kung may supply, dahil ko na ihapot ta sarado. Takay puan ka ang kikuan, kay puan ka ang kisupply kikuryente. Hindi ako na iguang kurente, dahil ko na hiling. Oo. Gariwara. Kay puan ka yan eh. Paano pag-regulate mo ka ang kan temperatura dyan kung dahil ki kuryente ang buda yan na opisina dyan? Pero, kung di na to, Ikuan mo mosquito hatchery, maski na yung kurente. may kung alat mo na Tagwa akong nahiling na poste, garo dahil wire, iling nga daw no, tabi Jerome. Paikuta Wala man daw ako sa tuyang nakitang satellite wire. monitor ta. Igwa akong nahiling na building, igwa akong nahiling na post, garo dahil kawaram kung sa aleko ining steel post na ini o ano. Iling nga daw tabi duman sa ibong na satellite, so kamera ta na nakatutok duman sa ibong na party Jerome. Kung may mahagip lamang si Jimmy na poste, Wala tinya kang poste? kuryente. Igwa kung nailing eh. Igwa kung Nabilis nailing din no. ako. Aling na. Sa right side ka ang tabi ko han, Jerome. Yan na, sa right side ka na sa imong camera. Pahins na ko mga tugang, igwa kaming gadget digdi, na nahiling mi yan. Ano iling ko talaga, ano yun eh, kiti-kiti. Grabe naman ngaya. Masyado ka ngaya. Ipatingin, nahiling mo yan. Wala, Jerome ade. Di kang nahiling Wala na linya man ako ki nahiling poste. dumam. Ito dapat, may kuryentan, Jay. Wala man Araw ako ka na opisina, di ba? Nahiling ko sa opisina, may aircon. Igwa. Di ba? O paano yan magamit? Kung da yan, ay napangyari sa Maabaka. Makamundo. Yugon man mga Doon bulan ng deng operasyon. mga kuro-kwadra yan. Kundi ako nasa sa kuan, takagulpe, sabiyon tang mga 50 na kuro-kwadra. Oo. Subayungan kansira. Kiti-kiti. Yugon mo yan, magtigsarang gatos na sanang kiti-kiti kada vlog. Pag nagralayog yan, Oo. ayos na. Successful. Pero ang distansya ka ni Jim sa barangay na sa mga kaharungan, tabi. Kaharungan sa ibong kantinang puharong. Madali lang ta. Onin baka pilitang maesturbo si Director Ariel. Hello, Director. Maray na aga po, bossing. Busy ka po ngunyan. Nasa biyahe. Pwede kang ma-interview sa Hatchery? Aha. Sige. Opo. Oo. Opo. Okay. Iyo. Iyo po. Nagkapod na po sa imo si Kong Didi regarding kay ni. Aday pa man. Oo. Oo. Iyo po. Aday pa man turnover sa indo ini. Sa inda pa di. Sa inda pa yan obligasyon. Oo. May obligasyon pa. So day pa man properly turnover sa indo ano. Maray man. Sindapan dapat na mag-ayos ka ini. Oo. Opo. Aya. Opo. Iyo nga ni.
oras may siyempre may mapatubig kami kayan. Iyo. Oo. May mga diferensya, may backjob pa man sa Iyo, may back job ano. Pero 2 months na ini RD na kwan, day na kinagduman na kontraktor 2 bulan na. iyo po nga ni kaya itong uring Oo. ulay mga itong kunyata nagpa-bisita nga ni ako duman. Iyo po. Oo. Talaga kaming findings, pinaduman ko na sa engineer. Very good. Oo. Naman nga ni. Iyo po. Anong set Oo. at siguro. Iyo po. Nakatingin sa number na ini. Yeah, opo. Si Atty. Nilo kayo ang Okay. Okay. Okay lang po maski si Senong duba okay lang po tabi RD. Okay. Nilo na lang garon. Iya po, okay lang. Okay lang tabi maski sa. Oo. Okay. Salamaton tabi. Salamaton. Okay. Oh, Jim, day pa turnover yan sa BIFAR. No, day pa tabi turnover sa BIFAR. Iyan na project na yan. Day pa tabi turnover sa BIFAR. And nasa kamot pa kang kontratista ta. So, BIFAR, ka nagpasiring duman, sabi ni Director Ariel, may nailing nang dapat pang asikasuhon. Iga pa dapat trabaho. May back job sinang nariparo. Kaya lang ang concern dyan, taday pa iyan tabi turnover, iga pa kinaiding sina dapat ma-rectify sa klase kang proyekto. Kaya taon makukuha ang reaction ka yan. Hello. Kan ni attorney sa abogado ninda sa attorney sa BIFAR buda tabi si Director Ariel naaram pala ninda Jim na sitwasyon na yan garing totoo na sabi ni Director Ariel siya kauron niya muna in charge duman tabi sa attorney Nuli sa BIFAR Gulpen i-rectify ka ni totong tangkining tubig nagatagilid na. Grabe problema. Nya pa ning tubig na ini kun darakulaonan magralayog na ining mga lamok digde. Paano na ni? Yun na nga ni. Anyway, basta natataon siguro bago magtapos ang programa si Attorney Noli or si Director Ariel maapod sa ito para ipaliwanag tabi anta. Nasa kamot pa kan kontraktor yan, day patabi turnover sa BIFAR ang proyekto. Day pa turnover ang proyekto. Luyo na, 1 year na. Okay. Buda si Kong Didi, palaan, siyempre, makuha nito. Matay kaya. Sabi ni Director Ariel, inapunan ko ng pipaapudan niya sa kontraktor, siya ngayon magpaliwanag ang kay Kong Didi. Yan. Okay? Amo na yan. Amo na. Totoo lang so simbaga, taklaro ang gimaray, ha? Okay. Dapat kito sa tubig, mapaubas ito. Takunda talagang mosquito alam ko na, ining tubig na ini, ikaw sa ini pinatubigan o ikaw sa kang pag-uran? Dahil ko na may simbagyan. Pwedeng kausa na yan sa uran. O tadagdag na uran na di ba? Buda, sa mga kwan baga, mga puro pand, igwa nakigripo? Ura man yung tubig. Binirere ko yan. Ining gripo, di nagbolos? Ura yan tubig. Wala tubig. Posibleng ang tubig, hali sa uran? Sa uran. Okay. Di, Nyaan. pwede mapakinabang kang pag-asa? Yata. Kuritan sa palibot, gibon tang ring gauge? Pwede. Okay. Okay, sige. Yan. Tabi, Pipe. Jimmy, nasalita. Sa maaba ka. Hello, Kuya Nes. Hello. Yes, sir. Good morning. Na-imagine ko si Jimmy. Garo, makakalbo dyan sa trabaho niya. Gari mo waran si Jimmy Kibo, kaka-stress ka ni. Ano daw kung kuyan, para may pakinabang lamang dyan, ano daw kung i-apply sa Guinness Book of World Record Na pinakadakulang pabunayang kinamok? pangyari sa maaba ka. Dapat magpaliwanag ang kontratista ka ini. Kung ang problema niya dyan, dapat tapos kaya yan. Taday mananako ang kambipar kung bako pa talaga tapos. Ang problema kanina rin, ano daw kung nakubra na so 30 milyon na budget ka? Iyan ang ay deko aram ako kaya dakong aram sa sa construction engineer Kuya Nes. Tayang baga bago i-turn over ninda, igo pa mobilization fund, di ba? Mobilization. Bago ni turn over, dapat completed yan bago ninda i-turn over sa BIFAR. Kung nakubra na, may parte ng nakubra na, kuya, ano mangyari kan? Sayang na naman na ako yan. Ata na nga. Kwarta kang gobyerno. Iyo. Kararawan sa ng kwarta kang gobyerno. Okay.
Ang Marigaro, kuya no, medyo proactive ang hiling sa pag-implementar kay mga project. Oo. O araw ba kayo may project nga, ako bagang barangay captain. Oo. May project na gigibuon yan sa barangay ko. Dapat makaaram ako kung may project na i-implementar. Tawan ako kang program of works, piraan budget. So mga detalye kayan. Buda, bilang barangay captain, siyempre, kung yan ang project sa baryo mo, ang baryo mo ang saro sa magkikinabanggaan. Dapat ko ta. So barangay captain, mag-monitor lamang. Iyo. Kaya lang, siyempre, kung baka man mo ang barangay, sa bagay, yung serya niya, nasa jurisdiction niya Di ba? Oo, ikaw ba ang barangay captain? Ikaw ang chief executive officer dyan sa baryo mo. Yes. Tapos na mangyayari dyan, dapat monitor mo. Yeah. Bako na masasay mo sa kontraktor na isang nga kapagarahiro ta. Bala na yan sa'yo mo. Okay. Iyan ang saro dyan na safeguard. Opo. Saro pa. So ko yan. So, agency na may project ka, naroon kan sumiparo. Nariparo. Dahil lamang nila pigbibisita. Nanggan. Ibo yan. Nanggan. Kung kan sabi ni Dr. Ariel, kaya napudang ko, nagbisita sinda dyan, gano'n minaging yan. May tao siya, pinabisita. May problema na, ano pa? Yeah. Okay. Ang simento, pag na tuminagas na, tayo mo naman, mapulbos mo giraran simento tayo, utrohong giraran. Okay. Ang nahiling ko kaya, sayang sana ang mga kwarta kang gobyerno dahil sa grid kang mga kontraktor, baka wala man subigaragan sa kuyang SOP. So nag-aharagad kay SOP, kaya dahil naman mabasol na sa kontraktor. Pero kung narugban sa naganda na mag-implementa, imbis na para sa karahayan, na nagilugod na piste ang proyektong iyan, takong magkaigwa ki dinggi dyan sa lugar. Sana dahil naman makaluwas dyan sa lugar. Mga namo. Yeah, okay. Okay, thank you. Thank you, Bagnes. Ako yan, Salamat na naman. Yan, reaction tabi. Ali dyan sa luwas. Alright, sige. Tontong tabi ang reaction kaya, Kung tatabi yan, mga tugang kay Kung Didi, asin dyan tabi sa BFAR. Hello, good morning. Oha. Ay, vlog na naman ako. Si Jimmy nga, garaw liluya na. May nabukas pa sana ako. Mabukasan ko naman. Yun na naman na yan. At ako nga, gusto ko na sana mag-relax. Gusto ko, sunong-unong, sana ako sa programa kong alas 3, mag-relax. Minsan ang programa mo, makakadiskwado. Ano makadiskwado? Dahil ka may blood ka. Ano daw upungan? At dadangugun, susugun tango na nga ang mga nangyari kung ano talaga. Pero sa totoo, sabi ka ito so may napabibaba pa sana. So kung anong barangay managalian, dahil naman maribuksi ka, gusto mong malanganin ka. Saro ka man na makarga ka pa man na kudutunta ka dyan. Hindi sa mo. Sain? Siyempre, mapalag ka, patay ka. Hindi ka mapalag, may kita ka. Datusunta ka, saro ka man. Hima na. Ay, nako. Sige, anyway. Discovery mo kung sa okay. Taga Manila ang kontraktor. Taga Manila ang kontraktor tabi mga tugang kan programa. Dito. Taga Manila kaya ano yan? Yaon. Madyan da ito. Pipa report. Hello. Hello, good morning, BP. Good morning. More than a year na yan. Kapag ka ng kontraktor. Ang liquidation damage kan sobra. Iyo. Kung sabihin mo, mamulta siya, di ba? Correct. Kaya isipon mo, pag yan o, kaya 300 LD ka. Oo. Kaya siguro dahil abunan balikan, lugi na sa sitwasyon na araw ka. Yes. Kaya, taon, ilingon ta, kung maray ka. Kuta ka, nang bipar kuta ka, pig-implementin da yan. Kaya kandes ka na
na sana. Mm. Kulang ka magkano gani. Mm. Monitoring yan, kulang. Yes, yes. Oo. Ang nakaka-monitor kasi kung Didi, may problema talaga sinda. Okay. Okay. Ano yan mapatugot? Si kung Didi, mapatugot ka na pundo niya. Aden matugota. Legislated pati yan. Ah. Legislated project. Loro mo, si kung Didi, dahil ako mabibar. Laktoson ta kasaro kaman yan. O na, picture ko na si Kung Didi. Picture ko na. Sige, sir. Okay, sige, salamat. Sarap yung nuwil ini, oh. Mana, alright. O bueno. Ano nakita pali? Madali lang. Pangyari sa Maabaka. Ano ba ya? Oh, ano ko na, may reaction pa. Good morning, Tabi Henry M. Pangyayari. Ready mo Tabi, jing sa oras-oras na bareta. Ready mo Tabi. Ito. Nadali lang. Hello, good morning. Good morning, DP. Yes, sir. Ako, mapungawo na kong tao. Ah. Mas kiday ko na daw si Congressman Caprito. Basta may minabalita na araw ka na nagigito siya ang magayo. Oh. Naugmawan ako ka, Naugmaon ka? DP. Oo. Kaya ako, nasa first district. Oo. Kaya man ako makabuto sa iya. Oo. Kundi hindi, pangiramdong taga-boss na yan sa first district. Na dahil pagpapayaan siya. Oo. Yan sa iyang pigigibong karayan. Distrikto. Inaapunan ko man sa mga regular director. Kan nagpag-ibog ka. Oo. Pagpagabisitaron. Pag-idew ng budget. Ngayon, tapunday si Congressman Cabrito. Ano, nagkatakamboy? Yan. Rimate na, boy. Ano, nagtaboy? Kaya rin mo ka mangyararay. Yes. May mayaginibuan. Okay. Pero bagaan sa di nagboto kan absolute divorce bill. Iyo baga. Yung mga tinda. Pero siya on sa Yeah. people party list. Kaya yan ang nakulang pasalamat sa Yeah. tinda. Okay. Kaya ngunyan na. What's going on? Yan ka pungawa. Nagdari ito pitutulkan. Okay. Salamat sa rin. Sige, salamat. O yan po mga tugang ang pangalas 8 bareta digdi po sa DCGB. Nagwalat po nin 13 katawo ang gadan sa daing pundong pag-uran darakan habagat asin enteng sigon sa report kang National Disaster Officials sa report kang National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa Central Visayas, duwang nagadan, 10 ang nalugadan sa Antipolo City, 6 ang inanod asin darakan landslide. Mientras tanto sa Naga City, Camarines Sur, nabutod man ang 2 katao kaibaan sarong aki. Darakan flash floods, darakan makusog na paguran, mantang sobra sa 210,000 katao ang ipinag-ibakwar. Sa ibong nalado, temporaryong napunduman ang biyahe sa Pantalan kan Calabarzon asin Bicol Region na nagresulta sa pagka-stranded kan 738 na mga pasahero, 282 na rolling cargoes, 22 na vessels asin iba pa na bangka na din motor. Sa ngunyan, harayo naman ang bagyo sa Bicol, pinagtugutan na makabiyahe ang iba-ibang mga barko na na-stranded sa Pantalan. Mientras tanto, sa may connection po mga tugang na bareta, nangapudan po si Senador Bongo sa publiko na magdubli ingat sa epekto kan bagyong enteng asin kumonsulta sa pinakaharaning malasakit center habang dai pa nagupundo ang epekto kan pinagsarong puwersa kan habagat asin enteng nakamonitor asin naghanda ang malasakit team kan Senador
Nayon, Chairman kan Senate Committee on Health sa Senado na inot ng pahayag nin pagkikipagdumamay si Senador Go sa nabayaan ng mga kapamilya darakan pagbaha asin epekto kang raot kang panahon. Dahilan kaini nangapudan si Go sa publiko na inuton ang kaligtasan asin din ang una pag-isipan na mawalat din ng mga pagrugaring. Mas maray na sa panahon kang kalamidad magsunod sa pangapudan kan mga LGUs siring man sa pagkakaigwa din force evacuation. Daipa o kaya nagpagiramdom pa si Senador Bongo sa publiko na siguruduhon muna na may clearance bago magbalik sa indang mga lugar. Enot kaini kan tumama ang bagyong Karina sa nasyon kang Hulyo dakol ang tinamaan kang leptospirosis sa nasyon. Sa katunayan na i-report na sa National Kidney and Transplant Institute ang ginibo kainin na makeshift sa kansa indang gymnasium kan mga nakaaging aldaw. Dahil lang kainin nangapudan si Senador Bongo sa publiko na aramon ang protocol kung ma-expose sa baha. Importante man aramon ang pinakahalaning malasakit center para sa medical assistance. Matatandaan na si Go ang principal author kang lay na nag-crear kan malasakit program. Ang pera kikitain, pero ang perang kikitain ay hindi nabibili ang buhay. A lost life is a lost life forever. Pasalamat tayo sa Panginoon, buhay tayo at magtulungan lang po tayo. Malalampasan po natin ito. Ang tingog ni Senador Bongo sa pagkipag-ulay sa nagkapirang residentes sa Metro Manila. Magbabalik po, kaya yan pang alas 8 bareta, digdi po mga tugang sa DCGB. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa Indong nadango ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong diyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron ka ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilip, gusto ko bang kumain ng sinigang na loob namin? Extra rice pa! Knorr! Paano ka natulungan ng Malasakit Center? Ang anak ko po si Baby Sia sa Sumingo po. May sakit na biliary atresia. Nakilala po namin si Senator Sap Bongo po. Nagdire-diretso na po yung help na binigay niya po sa amin. Yung anak ko po, magaling na po siya. Yung maintenance na lang niya po is continuous. Senator Sap Bongo, kitang-kita po namin sa kanya na kung paano po siya magkaroon ng malasakit sa tao. Magtatrabaho po ako para sa Pilipino. Si Mr. Malasaki Bisyo ang magserbisyo. Senator Bongo. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Congressman Attorney Jill Bongalon.
Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok ta na ini. Tunay na matinabangan si Atty. Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Atty. Jill Bongalon. Atty. Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di maka-move on dahil sa sipon? Magbagong Neozeb Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozeb Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozeb Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozeb Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Magpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, min kauswakan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Camille Prats Yambaw po, yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken hotdog. Much malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken hotdog. Atin to, chicken hotdog. Parami na tayo. So in love sa chicken hotdog. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken hotdog. Atin to, chicken hotdog. Better chicken hotdog. Versus previous recipe. Dried fruit
proof McSaver Sulit Busog Chicken McDo Meal, 99 pesos lang nationwide. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Pag-irestoryahan ta daw ining tungkol mga tugang sa DepEd. Adi, ako kaya pambihira ako magdiskutir ki mga istorya sa lado nasyonal ta. Minaluwas kita, ang source taman sa naso mga taga-media man, media outlet sa Manila, buda mga tugang minaluwas, dahil kita ki first-hand information para ma-verify kung anong sa indang pinagtataram. Kaya lang nahiling ko ini kasubangi sa replay ko duman sa budget hearing mga tugang kan House of Representatives. Ano daw ang nangyayari dyan sa Department of Education sa likod mga tugang kang kontrobersiya na so DepEd may problema sa kwalidad kang edukasyon. So DepEd may problema sa school buildings. So DepEd may kulangan sa mga teachers. So DepEd kulang ka instructional materials. So DepEd mga tugang ang mga building sa yung mga lugar dahil mo magkarintinda ng sitwasyon. So DepEd may mga pangangaipon na ma-enhance ang learning methodology kan mga teachers. Sabi ni DepEd Education Secretary Angara, may na-discover da tabi sinda na over 1.5 million DepEd items, kasarabay ang mga laptops, books, is na naka-stored mga tugang sa sindang warehouse sa Carmona, Cavite, kano minaging 2020. Since 20, ang term na ginamit niya, simula paan niya noong 2020. Sabi ni Secretary Angara, ini ngayon naka-stored sa samuyang warehouse sa Cavite for 4 years since 2020. Sinabi niya ini during the budget briefing kang DepEd sa House of Representatives. Sa update mga tugang kan Department of Education, hinapot siya kan mga kongresista. Ang DepEd palan, igwa kipigaapod na computerization program na may katuyuhan na makaprovide nin sarong laptop or computer sa sarong teacher. Kasabay mga tugang ini kan observation kan Commission on Audit regarding DepEd's computerization program in 2023. Gariman ang gadworth mga tugang nan mga teachers tawanan tapo nin sarong laptop o sarong computer man lamang. Sabi po ni Education Undersecretary Omar Romero, sabi niya earlier nga this year, gusto sabihin mga first quarter kan taon, susog nga sa direktiba kan DepEd's Operations Strand. The Department of Education ordered its regional offices, schools and district offices to retrieve all goods that remained in the warehouses for their third party logistic partners. Ano ba yung problema daw, ati? He mentioned, sinabi niya na 90% that tabi kan mga items have already been pulled out with only few remaining in the Carmona warehouse. The items, kasarabay poan computers, have been moved to the regional and district offices for distribution in schools.
more than 90% that tabi have been pulled out with minority remaining in Carmona warehouse. Kan sinabi na nindang logistics suppliers, siring man, ang mga items that tabi arog kan computers been subject to the questions have been pulled out and are now in the regional offices in schools distinct offices for distribution to the schools. On the other hand, sabi man Secretary Angara, nakikigda siya kanan mga items na iya na dapat pipat deliver na yaong pangya sa warehouse 4 years since 2020. Inapudan niya ko na nga sa mga Air Force lamang gusin nga pwedeng makatabang para nga sa over 1.5 million items na yaon pa sa warehouse, siring databi sa mga laptops, books, and furnitures. Sabi kan Education Chief, pigigibo mga ang gabos para nga day ni magkararaot. Siring man, sabi niya, we are doing our best to get them out para hindi mag-deteriorate yung mga materyales. Nang laptop baga, nag-deteriorate ka ang OS, di ba? Operating system. Ano ba ang nangyari dyan sa DepEd? Di ko talaga maintindihan niya. Inda ka mong nagdanangog kung ano ang sa indong. Dapat ini nagagamit kan mga akita. Dapat ini nagagamit mga tugang kan mga teachers na yaon tabi sa mga eskwelahan. Tapos yaon da tabi nakatambak sa warehouse sa Carmona, Cavite. Saka baga. Saka. Paano kita kaya ni buoy? Ano na buoy? Paano na kita kaya ni mag-asenso? Iling muna. Bata, anday DepEd, aram ko nga ang problema ninda. Questionable so. Pero ito, 73 million na confidential funds. Kung ano-ano, mga tugang, ang mga budget na. Remember na ang DepEd, susog sa konstitusyon, iyo po ang dapat may pinakadakulang budget every year. Ta priority kan gobyerno ang edukasyon. Kundi nata deteriorated, sorry for the term, nata po tapadago sa nagde-deteriorate ang kalidad kang edukasyon sa nasyon ta. Hello? Good morning, BP. Morning. Actually, yan mga laptop na. Nagkulog lamang so, guminabat lamang so luong ko pagbasa ko kang baretang ito. Yan, BP, bako naman minaraman ako ko na source. Oo. Yan ang mga laptop na. So, pig-uruli iyan. Piguruli. Oo, naramdaman mo kayo itong so yan na 70 million bayan. So piguruli yan, ang ISO ata ka, no, under parang bako suspects kan, sala. Oo. Iyon ang yaong dyan sa warehouse naan, tang may kuyan ako digdiyo sa region na gabos ito digdiyong nakuha ang laptop, inuruli duman sa warehouse. Baka ito so tinarambak duman. Correct. Oh, yan itong mga furnitures, dabod ang mga libro. Diba din na-distribute? Narin mo naman BP na may Pigi, textbook? Maluya man kaya sa hapot kan, Congressman. Dapat hinapot. Ito, mayroon ba niyang aklat na ang dating kaibigan? Iyan baga pa na BP sa mga distribute baga yan kang pandemic? Narin naman mo? Iyo. Sala. Salbatana. Puro problema, ade. Oo, iyan naman ang mga tables and chairs lang dyan. Dahil malugaring tinaram ni Secretary Angara kung talagang pwede pang magamit kasi ang aram kong rayaon dyan na binaralik dyan, defective. Di man kaya man lamang nag-follow up sa mga congressmen. Ade, dapat dinuridot nindeto. Ano yan? Anong klase na yaon dyan, di ba? Senator Tolentino nga tinapos Senate hearing niya, natanong nangyari. Nga. Oh, di ba? Nasabay na yan duman. Iyon na nga ni ano. Dapat ko sa mga congressmen duman, naghapot man, ano nga yung klase yan? Sira na ba yan? Operational ba yan?
Dahil man kinag-follow up lamang, pero may gusto man silang ipasubo. Actually, BP, kita ako niya, nagkakaburo laga ng sitwasyon na sa mga kaito pa nangyari. Iyo ade. No. Siyempre, ang instinct bago ito. Yes. Kasi na-discovery, isipon mo 2020, ano pa ito? Dahil naman ito, an OS ka ito kung ito bago, dahil naman ito, bago na naman. Nga, isipon mo nga ni BP, kita baga, nagbabakal kita kay cellphone, pero may nag-update. Iyo baga. Diba? Automatic siya, ma-upload sa'yo mo, ma-update kami. Ano pa man ito, dahil mo pigagamit. Correct. Lalo na kung mga, ayan, ma-drop na kipakaran, Apple bagao. Pag dahil mo na-update yan, automatic, dahil mo magamit. Iyo, totoo. Iyo baga mga puntukan, ngunya, na-discovery kang Deped. ni Anggara, na araw ka nang nangyayari, nga man si Anggara. Nan. Pati sa mga undersecretaries man, kulang maging sa pagkaisi. Kuta kita baga, BP, bako man sa pagano, during the Senate hearing, dapat kuta kayo ito, pinaaram nila sa publiko kung ano ang resulta. Wala man magkakitang naaraman. Ata, di man nga ni di man kinaghapot kila dokta. Siyempre, may gusto sindang, may agenda eh. Iyo ka ni, ang point of view ta duman BPR kay ni, nag-Senate hearing pa ka muna dahil man na konklusyon. Yeah. Anong konklusyon ng Senate hearing nindo? Iyo. Doon na nindo sa mga kwarta kang tao. At the same time, nagpabago ka mukhang sa indong mga pangaran. Okay. Sabi mong nag-action kami. Ngayon ang action. Kumuha kang tubig na malipot, uminom kang ngunyan, naga Ata nag-ugom na nga na ako kilo. Si Madam. Okay, sige. Ay, no, si Madam. Bating ba si Madam? Oy, ano na ko si Madam? Nag-ipiri si Kiyili ito ngunyan. Dahil maapot dito sa MOVP, nagpa-BP ko na ito. Okay, sige. Bye-bye. Sarawayo na Willie niyo. Bakit? Awinda. Ay, nako. Anyway, sabi ko nga ni kasubago, minaluwas kita, secondary source kita, ang media sa probinsya. Nakakuang kita, nakaasa kita, duman sa releases, unless ako talaga pig-review ko sa banggis sa YouTube, mga tugang may kinaaraman dyan para magkaigwa kita ki first-hand information regarding sa isyong yan. Di ba? Ay, nako. Si Loren Legarda nagpromesa kang eleksyon na kung makalaog otro siya sa Senado, mataw siya ki iPad sa gabos na estudyante sa buong Pilipinas. Ngunyan, hay na so iPad. Yung biganap kayo so. Good morning. Ito. Grabe po yan baya. Baka milyones o bilyones ang nagastos dyan. Kina, nasa warehouse na since 2020. 4 years na ang nakaagi. Baga po, dahil na yan magamit na laptop, na-stack na po maray. Dapat investigaran yan, kina mapanimbag, ang dapat mapanimbag, lalo na sa mga naging DepEd Secretary since 2020. Sayang kang kwarta. Diyos ko, nababad trip na naman ako. Ang 2020 kaya, ang nakapwesto si Digong. Di ba? Ang 2020, mga tugang na pigme-mention ni Secretary Anggara, ang presidente kaan si Presidente Rodrigo Duterte. Ang sekretary kang kandip, bako man si Sara, in fairness tabi kay Sara, ang sekretary po kang DepEd ka ito, si Secretary, si Sumaydad na baga? Sumaydad na? Sumaydad na? Yun, sekretary ka ito, tabi, hello, amigo. Leonor Briones, si Secretary Leonor Briones, ang nakapwesto ka ito, kan 2020, panahon ni Digong. Hello? Sigurang na. Oo, si Secretary Leonor Briones. Si Cha Leonor. Diba? Oo. iPad. iPad kung lalaki. Kung babae? iPad. Ayun na sa'yo mo. Wow. Andyan pa nga, tighanap ko niyan. Pagparabaha. Sukat ko
control. May nag-ESO. Preto, Alam mo may tao din na may apod na subipar ha. O ni natabi, may lang iyo. May lang. Ayan, tao ni na mga tugang nag-apod na si Kwan. O ni na po si Director Ariel. Hello, RD. Pa. Ano na lang, araw po kayo ni. Nakaulay naman itong may mga technical na concern pag-abot duman sa ano eh. Apa. Duman sa infrastructure mo niya. Duman man ito kay ano, kay Kong Didi. Okay. Siya muna. Daday may mga kaya paliwanag itong Iyo mo na kato. Kumang ka mo nagibo. sa engineering kay ito. Tapos actually di pa man nga ito over sa muya. Iyo. Talagang gusto mi nga ni patubigan ito ngani ano. Oo. Ay. Mahiling mo itong ano so may purpose pa lang talagang may tubig ito. problema kay itong niyan. Dahil siya ma-full na ano na Oo. Ardi, pwede kang i-onder tabi? Okay lang sa imong i-onder ta ka? Ada na? Okay na? Okay lang. Sige. Yeah, oo. Ito pala, may tubig talaga ito. Pinatubigan talaga ito. Oo. Kaya daw ako, yung pinasabi ko eh. Yung pinasabi ko, deng kuryente. Oo. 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 Hello. Ay naputulugod. Hello. Kaya daw ako, yung pinasabi ko sa bago eh, na sa kuryente. De pang kuryente na nakakanduman. Sandali lang, takomersa lang ko muna lugod at. Si Premier, sa mo nang natabi, tapo lang si Director Ariel. 20 bago mag alas 9. Adrian Salceda, padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan po lang taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab, meron ka ba? Asim Kilab ng pamilya. Asim Kilig, gusto ko bang kumain ng sinigang na love namin? Extra rice pa! Nor! Iniimbita na ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na mauwot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaman para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwa din paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kang Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources Regional Office Number 5 ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman manungod sa satuyang kapalibutan asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office Number 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. May nag-upload sa... Ay, nakong pangyayari sa Maabaka. O, madali lang ta... Inutong ko na muna sa upload sa ko ni Director Ariel Puquinto, ha? Can be far. Nag-upload sa ko si Director Ariel. Abo niya na naman na magpa-on-air. Na nasa travel palan si RD, no? So, issue tabi ni Jimmy diyan pa sa Pantao. Number 1, mga tugang sa kontraktor, hinapudana, diyan magpaliwanag kay kung didi. Tay ka ang nakaisi nga dyan, kan technical ka yan, na proyektong yan. Buda, ikaduang punto, day pa man, tabi, turnover sa BIFAR, ang project. Yung sabihon, nasa puder pa kan kontraktor, Chief Ramir, ang pag-asikaso kang proyekto, ang pagkumpleto kan mga dapat na requirement, mga tugang kang proyekto. Ikatulo, ito palang tuyong pinatubigan ito. Tanganing matisting mga tugang ito na project na ito. I mean, may purpose siya kung nata ito pinatubigan. Yan. De ko pa man nga aram ngayari, ito ngayon nabig sabi nga, nagtagilid. Nagtagilid. Hilingon kan kontraktor ito. Tabi. Kaya sa kontraktor na taga Manila, ikatabi ang magpaliwanag kay Congressman Didi Cabredo. No, sunod na punto. Tama sunod ako, Chief Ramir. Dai pang kuryente duman. Naling mo noy, so satellite monitor ta. De pang kuryente, ta sabi ni Director Ariel, alos nga 2 bulan nga kami nag-apply sa Aleco para nga sa connection kang kuryente.
Di ko aram kung nata iyan, dahil napapakuryentan tulos kan. Ano daw ka mo sa ali ko kung isimplify na nido ang mga requirements dyan, tabi? Sa new connections, adi, sa bagay, kuryente bagay yan, ano? Kumpara sa tubig mananggad, kuryente yan. Kaya kay puan man talaga ki safety requirements, ano? Nagabutabi sa kuryente, sa connection kang kuryente, no? Pero yan tabi, so paliwanag ni Director Ariel. Saro pa, uliton ko lang, bako pa man tabi ito turnover, nabi sa BIFAR. Taday patapos ang proyekto. Pinatubigan talaga ito, tamay purpose. Mas maray nga nida, kung matubigan, mga tugang kan tubig uran. Yan. Tangani na matisting. Pero, ilingon man ito gayud kimaray duman na nga dayto siyempre dayto maistaran kinamok na dayto mga tugang maging bayungan ni namok. Iyo po, o yan tabi Kaya halaton ta na si Kong Didi mga tugang makauron sa kontratista para po masabutan kung ano iyan na rason na iyan ta. Trabaho iyan ninda. Di ba? Tama baga ako kay Kong Didi dapat kauronon kan kontraktor. Minsan ngayon kay Kong. Sabi ni Noel na Manalo. Alright. Good morning, BP. Ay, huni na si Kong Didi Alat ngo na. Baka pwede tang makauron, ha? Dahil lang, tama si Noel. Kauronon nga si Kong Didi. Oni na. Alam ngo na, Oni si Kong Didi Cabredo. Baka isturbon tayo ni Ki nagkapirang minuto sana. Kong Didi, maray na aga. Hello, Bibi. Good morning, tabi kong pasensya ka na Bigla kong nag-upload kami sa imo Nakabot na sa imo itong status report kang hatchery po sa Pantaw Libon? Itong legislated project mo? Hi, Bibi. Good morning. Yeah. Good morning, tabi kong Didi. Onder ka po sa Onder ka sa tuyang programa, ngunya na aga. Nakabot na po sa imo itong report tungkol sa status kang legislated project mo sa hatchery sa Pantaw Libon? Dahil, kuswapon, di naman na yan ni Jimmy. Yo actually, ano pong sitwasyon kayo ito? Takauron ko ngunyan si RD Puquinto. So kontraktor nung nasa dadan magpaliwanag sa imo, nagkauron na po kamukang kontraktor? Kang suinot bagang natuyaw ta, na-discuss ka nga dyan sa radyo, pinag-ibunin na dumaan, nakikig ako ka to, okay ba ang kwento si Jimmy? Opo. Nakikitutok doon sa kahoy. Okay, ngunyan. Naayos na ito. Oo. Alagad, so, sa pali mo naman ang parte, kang kasintada, kuyang sabi, nagkikibad-kibad. Yan sabi ni Director Ariel, napagalgayaw kan, pagkakibo kan, tabi nagkikibad-kibad na ng pala na parte. Si Director Puquinto, saludo ako dyan, mahigos na tao. Iyo, marayo na tao, marayo gali kayo ni. Alagad, ba diba sa kayo manining Pantaw, di niya na reparo, Epo. Iba man ang report dyan sa iya. Nagkataon ako, nagbisita duman sa Pantaw, tapos check ko nga niya sa damage ni typhoon intake. Itong nareparo ko. Ano yan, di na baka, so pag paros-paros ni Kuyan, Nenteng. Nilipot sa simento. Kuminibad. Kaya medyo kuminibad. Okay. Pero tabi kong... Kung mahiling mo baga sabi sa Facebook ko, Facebook mo ni Vice Mark. Yun ko tabi, di parahiling. Hiling ko, ano niya ko yun sa pag-hiling ko niya ako, kibad. Hiling mo ni Vice Mayor. Yung hinap kong kibad. Talapot ko si Jimmy, hilingado niya ako yun Kibadon ba ganun yan? Puro sabihin niya ako, nang manadiktarin siya talaga mata ko. Kamu pala nagtulo. Sa water tank. Okay. Hiling mo naman sa water tank. Baan na tabi, BP, leaning tower. So, leaning water tank
Opo. Kaya pag mo dyan sa Facebook ko, Yeah, so yeah. sa tabi, Yes, tabi. Yes, tabi. papayin ko ng tiban talaga. Ay napangyayari. Okay. Di, kung ano, sabi ni Director Ariel, pa man pala ini-turn over sa BIFAR. Ano po, selling, di ba? Nasa kamot pagka-kontraktor tabi ni? Okay, munyan. Okay, mas maray kung nasa kamot pa kang kontraktor. Opo. Na wala pa sa inyo. Mas magayon eh. Oo. Gusto ko, naghahanap ako diba, sisay niya ako ang bantay digdig. Oo. Sisay niya ako ang, kung ongoing ini, sisay ang forman. Ngayon sa wala niya kung nahiling diging trabador. Oo. Din bantay. Oo. Di nahiling miso tagarumduman. Ngaya, ako tabi ngayon ang bantay digdig. In-interview ka ni Jimmy. Oo. Duwang bulan na siya kung bako naman duman bantay. Wala naman daduman na bantay. Kaya maawutong tabi. Kakalinto raw. Di ka man, kanaling mo ito kung di ka man tabi nuragan giraray. Nag-relax ka na nag-relax ka na lang. Ito tabi na itong proyekto kong ito na naipasa nga sa Kongreso bilang panduwa na legislated na manufacturing na na-establish yun sa paagi ng legislation sa Congress. Nung kuyan tabi is marine hatchery. Kuya naging kuyan tabi breeding site ng mosquito. Kahulong tabi sa kiti-kiti. So kaya sabi kong nadamog ko sa pag-tune in ko sa programa mo na pagtutuyo ang matubigan, tubig-turan, sakto man yung tubig, ay baka niya ako, pigtutuyo man ito na magkaigwaling dingge. Mananagot kamukhaan sa mga tao. Iyon na nga ni Okay, nakahuron mo na po sa kontraktor kayo ni Kung dito. Sabi ni Director Ariel, so, yan yung kontraktor ang dapat na magpaliwanag ka. Taday pa man properly turn over talaga sa inda? Ay, hindi mo pwedeng ako sa ng korunong kang kontraktor. Hindi na dapat. Yeah, pati sa BIFAR. Alam mo kaya, ang maski ano man na proyekto na pag-implementar ng gobyerno, igwasin din na bigapon ng project engineer, igwasin ng project inspector, na iyo ang mabantay. Yun yung pinipigsasabi ko. Igwanin, yan nakakontrata sa gobyerno, igwa dyan ng tao na nagaproteger sa interest ng gobyerno. Iyo. So, igwa dapat ng bantay ang gobyerno. Ang bantay na yan. Yan ang tinghanap ko. Yan. No? Dahil sa bantay na nagaproteger kang interest ng gobyerno. Oo. Tasabi, totoo kung nagarit almost 2 months nang natingga? Ini, gusto sabi yun, then na sa kontraktor naman? Almost 2 months, ang nakabot sa muya, 2 months nang wala sa bantay. I see. Okay. Okay. So, kontraktor kami, naka-istorya ako man. So, pinaabot ko sa reklamo na Facebook ko nga, interview din ako dyan sa istasyon. Opo. Na so, pigtukod na sa nakahan. Yeah. Pigtukod na Ibutong. Hindi mo niyan sabi. Naglanis ako sa kontraktor. Sabi ko, pagkakayan mo niya ako yan. Baka niya ako, ang kabilya mo dyan na ginag. Sa Leyton. Tapos niya ako, ang alam ko, dapat igwa na yung Taibim. Kung muna ko engineer, pero nilakol naman kitang naaraman sa pagpagibo ng mga building. Yeah, correct. Baka alam ka na, kaya po sa tao, igwa ng Taibim. Dahil man niya kung kaya po sa design, o man, di ako makidiskusyon sa iyo, taba ko man ako engineer. Iliwan ka na sa nang resulta, o yun niya nagkiban. Okay, kuminiban pala. Okay. So, tabi kung ang kuhan, ang gari, ang sa imong magiging aksyon tungkol sa bagay na ini tabi. Bata, sabi, ini baga, legislated project ini, every year may pundukan na ipigat ang gobyerno, di ba? Kundi ako nasasala para po sa General Appropriations Law Act natin, per year. Tiyan tabi, ang katuyong kaya. First 2 or 3 years, nasa cargo yan kang BIFAR. Okay. Tapos, di-train din na so
personnel Mm. personnel LGU. Opo. Tapos, on the third year, ililipat na nila ang maneha sa sa LGU. I see. Okay. Magayong palang so direksyon ka na, no? Diba? Oo, Kuya Tabi, base sa feasibility study, kaning BIPAR, Opo. mataong may projected income na nasa 5 milyon Per? sa parte kang LGU kada taon. Yun. Yun. Magayon. Dagdag tabi income ng LGU. Iyo po. Ang kapilanganing hatchery, sila na ang magsusupply ng mga fingerlings. Bakulang digdi sa Albay, Oo. Bicol, pati Visayas region. Pwede nang magpatal dyan. I see. So, nakula na tabang tabi yan sa mga sa lokal na gobyerno and apwera ka yan. So mga nagkaka-interest magkigwaning fund, Opo. Pwede dyan. may ganyan na niya na sana dyan ang pagkakuha ng supply. Okay. Kung ikaduwa tabi, may gusto pa sa mong i-clarify. Di ba may pigo-construer ngo niya na regional office kan BIFAR dyan sa Ligao? Ano pong status ka ito? Giri mas makakatabang iyan na haranisinda dyan sa mga hatchery iyan tabi para sa full operation ka yan? Kan sa kaaging daw, bisita may yan, Kitay Nando Gonzales. Dahil niya, sabi nga nila po, ready na ini? Ready po, occupancy Pwede na. Okay. Oo. Dahil nila po galing nabuksan sa laog. Dahil yung nadaan sa laog, sabi ni Kitay Nando. Pero, kikuha niya pa ito, first floor pa sana. Baka mo niya na taon, makahanap naman ako ng pondo. Mapadagos ko sa second floor. Pero, meantime, pwede na magamit ng BIPAR. Pwede na. Kung gusto nila oras nila digi sa Siyudad Canligao. Bako na duman sa Kamsor. Okay. Saan nga ni sa location tabi kangkong? Ang location kaya, kung aram mo so, PNP, Provincial Office. Yeah, correct. Aram ko po ito. Halos, kataning sa natabi. Ayun. So, along the highway, accessible masyado, Accessible masyado. Yaw na digi magiging, kunyaw na digi sa PNP Provincial Office, sa Tumulin, adig sa Ligao. Kataning tabi kaya, pupo na naman ang construction ka, DILG, Provincial Office. Ayun. Okay. So, na taon, nakagang ko ang budget na 30 milyon. Kunya, kataning so BIPAR, kataning man so LTO, District Office. Also, Ligao Community College. Also, Kuya Batalbit BP. TESDA. Yeah. TESDA Training Center and TESDA Training and Assessment Center sa Ligao City. Yun yung magiging pinakadakula na TESDA sa bilog na Bicol. Iyon, the best. Diyan ang magiging sentro pa lang kang operation kang mga aensya kang gobyerno tabi kung di sa lugar na yan. Ang kuya ko nga ang sabi ni Mayor Kitay Nando Gonzales. So, magsukpay sa Legazpi, handa kami sa Ligao. Sa Ligao. Okay, pwede man ang ganun, Pwede man ang ganun. Alright. Kung Didi, last na lang po, ito pala na sa Hatcherita sa Libon, dahil pang kuryente ito, 2 months na nag-apply sa Aleco, for FII lang tabi, for your information lang. Siguro aram mo, matanag naman ka mo palang kaswapon sa Rajime. Amunyan ko sana nalaman sa imo na pang kuryente. Dali mas na nakali. Kung ako si Engineer Buksit. Problema ng kontraktor. Yeah. Gusto niya makakonekta kasi kasuhon niyan. Kuryente. Kasabay sa kontratang kuryente, Kasabay sa kontratang kuryente. Yung tabi. Iyan. Okay. Trabaho nila yan. Bakuan problema ni Engineer ni
Regional Director Quinto. Yeah. Pag problema niya ni Director, problema niya yan. Kan kontraktor. Bakit tabi kang kontrata dyan? Yeah. Tingkuhan ng laboratorio. Okay. Ang laboratorio, tingkuhan ng kuryente. Para matesting itong isa-supply niya ng laboratory. Yeah, correct. Oo. Dahil na makakagat ng laboratory, dahil matatapos, dahil na mababayaran ng BIPA. Tama. Okay. Kung Didi, salamat na maray tabi sa oras mo sa DCGB. Salamat man sa paliwanag na reaction. Salamat man po, BP. Henry, mabuhay po kamo sa DCGP. Apo, thank you. Mga tugang Congressman Didi Cabredo. Yan, reaction tungkol dyan, ano? Rima Seda. Tungkol tabi dyan sa concern na yan. Di inuumaga. Very clear ito. Partner in the morning. Sabi ni Kong Didi, bako nga yung trabaho ni Director Ariel ay Puyokinto, iyan na tungkol sa kuryente. Kasabay dan sa dapat taposong kang kontratista na i-connection, mabugta kang kikuryente bago na i-turn over sa BIFAR. Bago dapat matapos yan. Salamat kan sa nung pagantawa ay Henry Maceda po. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang. Goodbye, mabuhay. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay Basi.